Ber tutwal lwak muneno Lakwec TV nyinga Diben amiti an ajolwu tutwal ki wang otyeni man i cawa me Uganda ki dong i but lobo mapapat ange nongo cawane iye ongweke manonok. An abino botwu lok tye ka kenyu kit ma wuneno kwede i wang screen Angeyo ni i cabit mo tum eni-ni kwer obedo tye. Cabit eno-ni ki ceng abicel yub ma pire tek tutwal obedo tye. Dong yub eno-ni kit ma aniang kwede pien lakwed ngiyo lok ci Anongo bene ni yubbi eni-nu tye dok bene opore ni pi mwaka pyerangwen ma nongo Rubanga oweko in ibedo makwo dok bene wumedde ki bedo ki gak Acholi. Kadi ka bed ci wutye i rok, olo to wutute bene wutye ka pwonyo lutino mabeco. Pwonyo lutino kun lok me tekwaro pe obwoto. Ribbe wutye ka ribbe kare ducu kono peko tye onyo kuc tye. Enoni nongo wot dano pud tye ka medde ki bedo maber. Man enini gin ma oyomo cwiny an macalo ladit Diber-ni tutwal. Dong an atamo ni lok ma wan wabilokone ka kenyu En aye koni wun wubiwinyo, pien man kobedo eni-ni, aa, jo mukene ma pe amito alok calo akana akana, en aye lamera macalo Betty Ocwe okatti ki lok ma kun lokke ka in iwinyo ma pe iwinyo maber, nongo romo winye mamit adada. Ento ka iwinyo critically, ci inongo ni nongo i kine kenyo opining jo madwong tutwal onyo opining luyub nyo gwok ocayo yub ki dong wi jo muyubo yub-bi ci en ka kenyo en aye koni an atye ki dano, dano ma tye i lain bota kakany wabilok wa kwede dok an abinyuto dano enoni ma wan wabiloko kwede ni i yo nge keto lok man macok macek ma an abiketone botwu. Ci dong pe wabalo kare, wadonyo atir i yub kit ma tye kwede. A beautiful place in Africa. They love like a family. But please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoba, karishora, waroreteku, koribagiji. Ber tutwal, ber tutwal lwak muneno Lakwed TV oye dok ajolwu odoco i Lakwed TV kun nongo lok ma watye ka lokone tye i wang screen kakany. Ka wun wuneno acoyo ni Did Betty Ocwe in bracket and others misunderstand Acholi UK Acholi Day eno ni and others-ci pien i lok pa Betty Ocwe obedo ka wacci wan ci dong omiyo aketo ni and others pien wan-ni dong en pe otito gin-ni gin anga-gi. Ci oye wek ajol ngat acel ma an atye kwede i lain kakany ma en aye Candano Felix Altur. Ajoli tutwal omera. Apwoyo. Kakare. Apwoyo, apwoyo man man ka ni leb mwono ki wai flattering. Dok bene altur ne cal ka ocuno dako mo dako pe kwero pien jal itye ki diro itye ki diro me cano lok ma pe tuko tuko. An apwoyo in tutwal. Lwak mapapat ma wun wutye i but piny wutim kica pi gallewa manonok. Arturo tye ka timo jami mabeco tutwal i paco ka ka ma en tye iye kombeddi-ni, ci kakare netwokke pe ber. Ci ogalowa omiyo in ineno bene en calle pe tye ka nen kakany ma calle pe tye ka nen ento dwone aye tye. Ci wuwek bene wange ka ce ada en tye ka winye maleng, ki dong bene an lok ma mega ka tye ka winye maleng, ci wek nongo wacit anyim. Ngat mo nyo jo mo ko co kakany me nyuto ni watye ka winyowa maber including wa dano ma tye i line botwa kakany, ci dong wan omedde wacit anyim. Atye ka kuro coc ma a ki bot ngat mo ma nyuto ni ada wan kitye ka winyowa maber ci wagware wamedde wacito anyim kun nongo ayubbe pien amiti atuk dwan ma lamera Betty Ocwe okatti kwede laceng man. Okay. Okay, ka koni dong gwoki uh, ngat mo coyo kun waco ni kitye ka winyo wan maber, oye wek an atuk dwan eni-ni ati botwu. Okay, wek anen comment kakany. Ah, kiwaco ni lok tye ka winyo maber adada. Apwoyo, apwoyo, apwoyo. Apwoyo tutwal, apwoyowu ducu. Dong ye wek atuk lokke eni ka maleng ka dong wan obino wacako donyo kun waloko ma lubbe wa reacting pien gin mumiyo man pien man koni biwaci ladit-ti Ben tyen lok ango mumiyo gwok onyo ocwe pe kakany onyo gwok luyubbe eni pe kakany tyen lokke tye acel ka wuwinyo lok ocwe maber en owacci Lokke eni-ni kiloko, en etye ka lok macalo lutino ma gang kany. Dong bene, an bene kombeddi atye ka bino ka nywako lokke eni calo latin ma gang kakany. Ci i yo nge lacen wabibedo ka nongo lagam mogo ma lubbe ki dwan ma en oketo kakany. Ber lwak an amito pwoyowu ducu ki but piny mapapat ka ma wutye iye makato ducu lutino acholi ma gitye i but piny mapapat i lobo kany dong lok tye manok lok man tye ka a ki an Odi cwinywu manok bibino Gin dano cokcok. ducu gitye ki ngec i kom yub madit ma tye i United Kingdom. Man eni yub pa lutino Acholi ma gitye ki kwer Dwan beto madit. cwer tye ka loading. Kwer eni-ni gin guwaco gitye ka kwero mwaka pyerangwen ma gin girii kwede i Ca mukene ka network tye Dong magoro macalo dano, ci myero ibed galle nongo manok. ni lobo man ni lobo mene. Man lutino Acholi ma gitye i UK, United Kingdom. Lobo UK en obedo lobo acel keken ma citigi tye London. Tye iye England, Wales, tye iye Scotland, tye iye Northern Ireland. Ngat ma loyo wi lobo man tye ladit ma kilwongo ni King Charles. Dong lutino ma megwa kare ca gucito i lobo ma kilwongo ni United Kingdom gityen lok mapat pat pat ma pe weng rom. Watye ki lutino ma megwa ma gucito guringo kit loc aconya ma tye i lobo me Uganda kany. Watye bene ki jo mukene ma gucito ka yenyo tic, watye ki jo mukene ma gulubo kor wadigi, ki bene watye ki lutino pa lutela ma gucito bene gutero kunnu ki tyen lok mapatpat mukene ocwalogi i gang kwan, mukene bene ocito ka kano kodi pi kit ma nongo gingeyo ni lobo man onywene kwede. Yub man me kwer madit eni-ni ocakke nining? Okate ki bot minwa madit ma kilwongo ni Mego Rose Akumu Odota. Man eni minwa madit ma en aye obedo vision bearer me yubbi eni-ni. Kun watye ki coordinator bene. ma walwongo laminwa ni ni Pamela Acaye. En aye tye coordinator me yub eno-ni. Yub man ma giwaco ni kwer madit pi lutino Acholi ducu ma gurii mwaka pyerangwen i lobo Tara. Gin bene gibikwero wi lok mapat pat. Ka watye ka neno eni-ni, poyo bene wiwa i kom lutelawa ma yam gutiyo tic madongo macalo lutino Acholi ma gitye woko kunnu. I ada wan macalo lwak me Acholi ma gitye gang kany i Uganda wangeyo ni lutinowa ma woko-ni gitye ki kony madongo gubedo ki kony madit atika wa i cawa-ni gitye ka konyo gang matek tutwal. Oweko ka wawinyo ni gitye ka ribbe me kwero kwer, wabedo ka ngiyo kore kun lulega bedo ka lega, lubak dog ki lega, jo ma gineno jami matitino ma lubo tekwaro ki ngiyo matut. Yub man tye nining, bitum nining, ocakke nining? I kine aye bene weko wapo pi jo mogo matego ma wabyeko ni gitye i yub eno-ni, kadi bed pe wawinyo dwangi woko. Poyo wiwa i kom lutelawa madongo, lutino acholi madongo macalo Martin Oketa Okot. Ee, man eni-ni bene obedo wod pa Okot Tejira. Aa, watye bene ki latinwa ma kilwongo ni Okot Jimmy Bai. Man eni lutinowa ma gitye kunnu ba gitye woko. Watye bene ki lango mo yang tye i kin dano kilwongo ni Ogole, watye ki Aber, watye ki Otahi, watye ki lutino aceli madongo ma wiwa po pire, Oguro man latin Kitgum, watye ki lutino madongo man eni labwot Kitgum eni dong kwone bene orweny i kine bene Watye ki lutino acholi ma yam gucung matek piwa i kare ma watye i kamp. Kono bene lok eni abiloko wiye wiye tutwal pien wabedo ki tam ki lwod matut yub man eni-ni. Pien polle wangeyo ni lutinowa gua gucito i te okono. Ingeyo ka giwaco i kare lutino i te okono, ginne dong ikano pe dok i exposing woko. I kit ma kwo tye matek kwede botwa wan gang kany, ki jami tye muballe gang kany matek-ki, weko ka kwer kilwongo ni kwer me mwaka pyerangwen ma lutinowa orii i lobo kwica bedo ki tung gang kany ki wan ma ngecwa tye manok-ki calo iwaci dok tye me yomcwiny gin lutinowa ma gitye woko kwica kece guketo yo me ryeko me guro wigi kacel. Watye ki lutino ma megwa bene ma gitiyo kwedgi me lubo kor lutinowa ma tye i te okono me keto kwogi ka matek. Jami eni weng kelo lworo i kwowa weko ka wabedo watamo yubbi eni-ni gutine tye ningo? Guti me yub eni-ni ma kiwaco kwer me rwom ma malo pi rii lobo pa muno pi mwaka pyerangwen. Ka i ada, lutinowa ni gutiyo tic madongo i lobo pa muni, ma tic eni ka onongo guti gang kany kong watye ki dongo lobo madit tutwal. Gin ma dong kelo lworo weko wabedo ka lwodo ngo ma tin weko kwer eni bedo tye, gutine ocakke ki kwene, waneno kit ma kwo tye kwede gang kany. Jami madongo ma gitye ka timone gang kany, kit ma gitye ka loyo kwede lutino ma megwa makatone lutela gitye ka diyo wigi dok piny kadi ma gin ma myero guloki dong kibolo lworo i komgi pien jami dong peko gine dong odiyo dano gang kany weko watamo ni lacol cwiny eni ma kombeddi yelowa-ni gwok en aye tye ki guti i yub cani ba ma nongo tye ka mito neno angagi ma tye i te okono pien gang kany lok tye matek lutuwa. Ginongo lonyo madongo me te ngom i lobo ma mego me Acholi. Jo ma nongo gimyero guloki kombeddi kidiyo lim woko i doggi kiburo kwogi o ki gang kany dong lok pe lokke. Weko i ada watamo ni lunen odilo pe bedo jo me i dye bar. Dong ka gitye i tim odilo ki wa i jo moni gi sponsoring tim ki lim madongo gitamo ni gwok bar lunen odiliwa ki woko kuca-ni gingi ka ma gitye iye mono lworowa ki gang kany lutuwa myero pe waling. Gwok dok ba en ngu nyo kwac ma yelewa gang kany-nyi en aye ogoyo cura wek okelwu ka guro wiwu kacel wek inge angagi ma gitye kwene angagi ma tye kwene pien tye giwa ilwor tung kor guketo i lobo ducu lwor tye ka but lobo ducu angagi matek kerogi tye ka kwene gwok imito ngeyo kakawu bar te okono ka dong in icito te okono ibedo laling. Ibedo laling lutuwa. I kine bene. Bedo cikke mogo matino tino ma wan bene watye ki ngecce gang kany ma kicikke iwu ni kibimiyo iwu tic gang kany ma watye ki lutinowa mapol ma gubino gang kany ginying ni kibimiyo igi tic tic mo bene obedo pe mukene gudok ki goro gudok i wil chair mukene bene guto woko dong pe dong bene gudok mukene gitye ki goro matego gi dong gitye gang kany bene dong pe guromo wa dok woko kunu disappointment ma gunongo Ilwongo mogo me cikke ni miyo tic obedo tye madwong gang kany. Oweko ka watamo ni yub madit tye kiti eno-ni, mono dumo ni spy giromo lawang me roko giketo roko bar i kinwu kenyo. Myero wubed maryek ka ineno i ceng abicel nongo ceng abicel wubedo ki yubwu eno-ni. Me ngiyo anga ma tye i kinwu eni nga, dong bene gitye i kinwu kunu con. Mogo yang wawinyo ni gicwalo ni obed lago bul bot tim me Acholi ma tye kunu, kun gikany gioro aora, ci bene abila ka tek ongeyo woko pire, ci jo ma gitye kwiri wanggi twolo gua woko. Gudirre cen, paka ma dong ngat eni pe ka gudwogo i kin dano. Wubed ki wang ma twolo, pe wucit ka mato kongo ki cam, ki bedo ki yomcwiny labongo lwod matut. Wan ki gang kany, lwod oketowa pien wan gutiwa en aye wun lutinowa ma tye woko-ni. Piwa kenwa gang kany dong ongayowa. Watye ki peke madongo ma nongo itye iye two mogo ma nongo diyo dano calo luc luc ki ngom tye ka cito oko lonyo me te ngom dong romo kikwanyo oko gang weng tye ma kitado oko ki cel gang tye ka to nino ki nino ma wan dong genwa tye ni jo ma gitye ite okono-ni ka ineno kityekowa ki kany gin gibicako te kwo onyo ka ineno diyowa dong ki ka eni-ni gin nongo gitye ki yo mo me ryeko ma Lacwec miyo igi kunnu me nenone ni kicero gang. Kodi ma yam obedo ki wic me ryeko me nenone ni okwanyo woko ki i kam odwokowa gang. Piwa kenwa nongo dong pe waromo pe ikato ka mo mony orum woko. Pe kiye icitwa ka turo yen. Ento otute ki ryeko ma watye kwede oweko wadugo gang komedi wabako layata wapito wa kabir wa gwana jami weng nongo wanongo cam Pe dong cam ma nongo bene pe ingeyo ka ma oa ki iye. Eni weng obedo tute wu lutuwa. Watye bene ki dano lutino acholi matego ma yang gubedo i kit man me nenone ni kilok i poro apora, peace talk. Watye ki iye mego madit, mego apire. Mego eni bene tye watye ki mego Jessica Aryemo watye ki mege mapol watye ki lutino acoli ma gua ki i America, i Kenya, i Uganda, i Sweden ma weng gucito gutoro wigi kwene i yub man madit me nenone ni lok kiporo Josephine Apiragi Stella Oryanggi mono eni a ki i UK watye ki Dokta Oweka Okello watye ki Okec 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 Yolam watye ki John Pai watye ki lutino ma wan wagwoko nyinggi bene tye i te canduk wa kany ma nongo bene wangeyo kit ma gitye ka tute kwede piwa pe angeyo ka jo ni eni weng gibibedo tye en ceng abicel i yub eno-ni. Angeyo ka gitye, gibibedo ki kony bene madit me nenone ni jo mogo ma bene pe guo mwaka pyerangwen ento gitye ka kwero mwaka pyerangwen nongo bene kititigi kit ma jamine woto kwede pien gin gitye ki wang me ryeko. Watye ki lutino ma megwa bene ma dong Kwogi bene peke, pe angeyo ka familigi kilwongo bene en i yub ma muu enoni. Kun dong gurii bene nongo woko mwaka pyerangwen, familigi bene tye kunnu. Ageno ni yub enoni bene nongo kilwongogi iye wek gin bene gutit itwu kit ma gitye ka kwo kwede. Kwo mono tye matek-ki, kwo tye mayot-ti, gitye ka mito kony pien dong lunyodogi bene oto oko. Ento gin bene onongo yang giringo kwedgi i te okono. Angeyo eni weng tye i kin ajenda ma wun wuromo bedo ka ngiyone kore ki kore. Kono bene wan watye ki lworo ba, lworo tye lutuwa. Watye ka tamo ni yub eni kok ba me ngeyo lutino acholi ma gitye woko kwija-ni angagi, kerogi tye nining? Ee, ki dong pe wabiko an wan ki kany ma watye wan dano adi ma wabedo wapenyo wiwa ni kit kwer mo because ka iwaco ni kwer nongo yomcwiny mat ki mwodo ki myel ki nga-gi-ni. Gwok wan kany watye ka parowu, wun gwok ki woko kunnu, iwu yom ba me bedo pi mwaka pyerangwen i lobo pa lurok, wek pud wumito gimed gwok pyerangwen mukene ba, kodi ma gin kany giwaco ni paka lac-ni. Pien tyen lok ango oweko iwu yom ma wutye ka kwerone a very colorful celebration nongo tye ka bino i yo mene? Ngo ma oyomo iwu lutwa myero bene wan gang kany wange? Pien ka wan obedo ata, ka pe ka ikwano Baibul pe ikwano buk me ryeko nyo ikwano jami iniang jami ingido iye, tyen lok me kwer dwong ci inenone. Gwok ba tyen lok muweko wun wutye ka bedo iye kunu-ni pat ba nyo gwok tim dong opokke ba tim pa jo moni ma guringo mere alany ki tim pa jo moni ma gitye tic gitye mere ki yomcwiny kunu pien ginongo ki tic miri ocwalogi because an awaco ni dano ocito kunu i lobo pa otara lobo pa King Charles-ni ki tyen lok apopol. Jo mukene obolo arenyi kany ocito gitiyo bot gamente gitiyo kedgi i yo marac oweko gukobo familigi tye kunu. Ma bene families ego ni ka ocito ineno nongo pol lutino ma ginywalo kunu bedo lajara lajara bedo lamaci wek awaco man wigi nongo pe tiyo pien bwami ma gutimo gingeyo ni dong gikano kodi kodi cito babbe abila pe ye Itye neno ne? So tye ni waniang pi kwer ma migwu i ceng abicel, watye ki gen ni bene obitum maber, watye ki gen bene ni abilawa obigwoko wu maber, ento wubed kunu ki ryeko kun wunge ni merok tye. Ma dong ocwero cwinywa loyo myero awaci, welo ma wun watye ka winyo ngur ngur ne ni en aye wulwongo ni welo me awora. Welo-ni enoni ka wan waneno i lok madit mubedo i 1998 me bino 99 i kacokke madit, pe omedde ki dwoko ripot i gang kany, oketo i coc ci pe bene odwokiwa ngo mutimme i bedo piny enoni. Welo madit enoni bene ma wun koni wucito wulwongo-ni, Kare pakej man ma giwaco dano odok kwede, wan yang ma wabedo i kam i dog ot acel acel bidok ki cente mo. Lok eni ogik ki lok kiketo wa i coc cente eni wa tin pe oo i dog ot mo kany. Gen peke i kome kekene dong kiling ni latin gang. Ci ineno ne. Pakej enoni tye kwene cente enoni tye i akaunt pa nga, nga gi mutiyo kwede. Itye ka neno ne? So gen kikome bene peke i kome. Bedo mere i kin dano, ngeyo bene ni pe kigeno wa ki gangi kuca en bene ngeyo kite en tye kwede. Awinyo dong okobo wilo ka gange madit kulu kany. Tye ka neno ne. So tye ni bene kong wene kadi ka olwongo dano, en jo mogo ma ite dero en kono lutela pa kaka kono nga okwanyo en jo mucwinyo ka idwoki but ripot matir. Pien wan watye ki ngec ni kit ma bene pe dwoko ripot ka gicito i kacokke mogo madongo botwa ni en aye bene kite pe kwanyo kwede lok ki kany cwalo it wun lutino ma tye woko kunu. Amito giko lokke ni wubed jo ma wanggi twolo ceng abicel ka wubedo i yubwu, ki bene ka ngat a ite twolo ma wiye tiyo maber, en myero otam gin ango ma wun wutye ka kwerone mwaka pyerangwen me tic gwici i lobo pa dano, me a ki gangwu, jo mukene pe bene tye wa ki access me o gang wa lyel dano oto bandol ki bandol pe bene oo wa i lyel wa mine pe ngeyo wa wi lyelle ka ma tye iye, wi obur ma giweko gidok iye ni bene ka giweko obin kene pe ngeyo cimo wi oburgi dong ka ma tye. Pien yadi madongo weng dong kingolo, jami weng dong olokke ogang ka eni. Ci in iromo bedo ni ki wic ni in itye ka kwero mwaka pyerangwen-ni me bedo bedo gwici i lobo pa dano calo lobowu pe, dong gin ocwali woko wii owil awila. Tye anena dong otyeko peko eni gin ma iringo-ni dong pe gang kany ka tye iringo pe imanyo ngeyi. Wutye ma wuto adwogi me neno ni gin ma wuringo-ni en dok oringo wun bene kong wek wun bene wudug gang kec wutye mere ka yubo kwer me yomcwiny kit ma wun wutamo ni myero obed kwede. Waloko pe waloko ki cwiny marac ento watye ka lwotone ni to ma tye ka nekowa kany-nyi ka olubo kor lutinowa ma gitye dok wa woko i lobo pa muno ci dong nongo dog gang olingo cwic. Pien kany dong gilingo dog dano, kany gibworo kwo woko dong watye ki gen dong ni wun ma wutye woko-ni keken aye wuromo bedo lagam itwa kede i nge mwaka mo mabor. Nongo wuwero curane wutye ka timone ki kunu kit ma myero kalam omak kwede buk nongo wutye wuketo piny. Ento me lewic dok watye ki winyo ni wutye ka yubo kwer iye pi bedo pi mwaka pyerangwen ma nyutti wutye ki yomcwiny pi lal dok irok pi forty years kun ka nongo wutye gang kany nongo anywar eni bene gwok bedo peke. Lyeli mukene oto kiyiko gak kunnu, pud wacobogi pe kidwoko, wa lak yen mak mac pud pe kikelo. Pe angeyo kit ma wun wuneno kwede ki kunnu. Ento ceng abicel ma wun wutye i kwer-ni, wan kany nongo watweyo iwa watye angoda, pien pe wangeyo ngo ma kibolo i kinwu kunnu. Ka kwene tum maber ma dano pe camo poison, giwaco slow poison gidok kwede. Ka kwene tye maber ma pe dok i nge kwer kibedo ka following up wun gin ka ma wutye iye otiyo kwene wubedo i ot mene street mene ma ot adi me cwalo en lutic aranyi me lubo korwu ka itye i te okono bed i te okono kanne o lirit. Kun nongo ka olwonge ogwelle kit ajwi-ni ongolo cure gin ango myero otim? Gin mo pe romo ryemo in noko pi kwoni olubi mere ki to ma in pe ilokke ka ryemo en. Bedo dok dano abila tye kedwu. Wan agang kany i wangwa tye kunnu, wic cwinywa bene dong tye ni wun aye lukonywa pien dong wukonyowa jwi. Ee, wun aye lukonywa. Ci ka wubedo ma wuweko kibitowu calo ajojot, kibitowu jo mapol ma kibitogi kunnu kidwokogi kany guto pe gudok. Pud anwoyo enoni, pe iwek kibitwu ki kwer mogo ma nongo kore peke me niang wun wutye kwene, wutye ka timo ngo, wutye wun adi, angagi matego, angagi ma goro. Anga ma dong kite tek ki tim ngo? Jo-ni eni gitiyo wa ki wun lutinowu, tiyo gumeru, yenyo kakari mi gimedo gineko in. Pien dong wek ngom eni ocit maber, ki gang kany dong ocito oko ya, wek dong lok olingo, kingiyo wun na woko ni aye dong. Pien koni wun wubikelo wiwu pi ngomwu, pi jamiwu, pi resources ma i te ngom. Now myero kikwedwu, giromo yubo dong en kwer bolo bola enoni me kwedowu ci kwene me tyekowu woko. Wan ki gang kany wawaco ni ka wucito i kwer eno ada wucit giwu ma wangwu twolo, wunge ni obibila wang 12 tye ka kurowu akura i but piny. Gibityekowu woko, ci nongo gang dong oling matwal. Gingeyo wi wun ma woko ni, ni ka dong gityeko ki gang, pud lworo gitye woko kunnu. Ci ka wuweko lworo pa jo-ni olokke odoko gorowu, jo-ni biloko tekowu-ni doko gorowu, ci tic kitwu dong bedo yot lutwa. An atamo ni apwoyo, iya bibedo yom ka inen ceng abicel otum maber ma wutyeko ki ryeko. Pe icok familini weng icit kwede kunnu ka nyutte kun i agikkine kilubo kori kelo peko i ot ma ilwor pe apwoyo. Ber lwak an amito pwoyowu ducu ki. Okay, okay. Ber matek, ber matek. An angeyo ni wun lwak ma wutye ka nenowa wuwinyo lok-ki kore ki kore, dok wun jo mukene kombeddi-ni angeyo ni ka ma onongo tye ki kalam ki bukke ci nongo dong olo to ikwanyo icoyo nyig lok acel aryo mo. Um, sorry, uh, omera Alturu, an angeyo ni lok in iwinyo maber. An i kin lok eni-ni ducu Awinyo cwiny maber me paro pi gang. Awinyo cwiny ma waco ni nye ko gwokke. Ki dong awinyo bene i kine kenyo Lok ma kimiyo amiya, lok ma kicwalo acwala ni jal kwana, kwan lok eni. Evidence mene tye acel ma myero ka ami kong angeyo ni lok aca mo abiloko an abiloko inge Alturo. Labolle, ka in iwinyo lobo Wales ka lamera okwano ni Wales, nyo Wales koce, yes, Wales. Eno ni ka in ngat ma in itye ki ngec i kom gin ma in itye ka waco-ni, pe iromo lwongo lobo Wales ni Wales. An awinyo lok script ma kimiyo, awinyo cac ka ma tye iye, awinyo nyero ka ma tye iye bene. Awinyo apokapoka. Awinyo lok madwong, dong pud pe abikato kedgi, pien amito omera macalo Arturo. Ko okati ki lok ma mege, ka dong an bene atemo waco ngo ma an awinyo. Arturo. Apwoyo bene. Apwoyo. Cawa mukene dano twero winyo ni acuru ding ento wan ki bene pe wading wajuko bute nino ki nino i kinwa. Kakare. Tye pwony acel ma Diben owacca ma wiya pe wil iye. Wai Arturo, ka ibiketo ki lok kei ki i lokki, ci dong apo ki i wiya ni kiyo i lokki aye en aye rom ki kiyo moko ma wek ka dano camo pe gunong. Kakare. Latit maber, an nicakke ki abic me o i kin maraja ci me mega bedo mege yam. Ento i nino ma akwanyo ci me mega ni ka arab gin me yam. Acito i forum acel ma kilwongo ni Acholi Life and Land Matters. Ci awinyo dwan ma lamera me Tye en okelo yam. I kare ma aneno gin wan ki Betty Tye rom ki in, wan loko weng calo dano acel. Ci i kare ma akwanyo wek awiny dwan Betty Tye, ma adongo awinyo dwan Betty Tye, Awinyo bedo tye dwe nge nge bedo bedo gino moni tye marac. Ci amedde ki tero ita ci oo ka mo anongo lokke pe tye ka bedo kit ma nongo tye kare kene ka atye ka dok loko kwede. Gin ma oweko awaco kumeno acako winyo karatac. Tye ka koko ma en tye ka lok. Me aryo, awinyo wane calo lobo mo ma kilwongo ni Wani UK calo labedo ma an abedo iye. Lok ma Petero tye oloko eni, eni lok ma pe rac, eni lok ma pire tek. Ento Gin ma lok eno-ni me pak ki cawa mumyero gidok ki lok meno. Kadi bed an abedo ki kwer mapol cakke i mwaka mukato, mukene tye ma bene pe awaco kit ni abedo i kwer mo. Kakare. Labol i mwaka mukato an abedo acito i kwer pa lwor mubedo i Lugogo. Pe awaco lok meno i ber. Iwaco bota. Awaco bot ento bot jo mukene pe awaco. Ma abedo kunu, wabedo ka kwero tekwaro pa lwor. I tekwaro pa lwor, kiyabo iye open me ngat mo keken ma winyo cwiny kadi ma pe tye lwor ma winyo cwiny-nyi gin inen kit ma tekwaro pa lwor tye kwede. Obin ci watye ka kwero kwer ni apwoyo Lubanga ni owiny bedo bene obedo tye kunu koma tye tek. Ci watye ki dwogo labongo kit lok mo. Dong kwer i Acholi, Acholi kwero kwer, Acholi kwero kwer i yo mapol. Ka okene, peko romo bedo tye ni dano tye gang ki peko. Ento ca moni too tye ma Acholi myero kwede. Gin kadi wa daktarri giwaco ni, Ka inen tye pe yo pe iribo. Kakare. Ento ka inen olu tye kadi yo piny i kwoni, ker me bedo i lobo bedo lac. Lakitte bene i caa ma awinyo dwan lamera, gin tye ki pa laro ma diben, tye ki pa laro, tye maya. Min won babana a ki i doggola ma kilwongo ni Bugola. Bugola en aye ladara ma ma tiyo co gunyiko pop pop oweko ocako nyen i cantan-ni a ki dyekal bot ocwe-gi. Ki i Acholi waco ni latin pwony ladit, ladit bene pwony latin. I cawa ma awinyo lok meno awaco ni atim ngo wek ayub lok ocwe? Wek pe onen calo tye dano marac, pien lok mutye obedo ka lokone, nying jo mukene mutye obedo ka lwongone, a nying jo mukene mutye obedo ka lwongo nyinggi, nyinggi pe I ada, ka onongo obedo ni cam mo kite kitye ka lok kwede ni, ci acwali bene gitye ki dum pa tiko. Dong ka kitye ka dumo dum pa tiko, in pe cwali ma ingeyo ni kitye ka dumo dum pa tiko-ni, pe icito igonyo oko ka maleng wek jo mukene guwinj kun yat dumogi nio. Nen kit ma an acito ka kwe kwede lok. Pe dong acito ka lok bote pien angeyo ni dong omedde ki apoko pien gin ma dong okato yamo dwogo pe yot. Kakare. I kin dano ma an ci an akubbe kwedgi, ma jwi anongo kwedgi, wek ilok gin labongo lworo ba. Lok mukene tye ma en lamera bedo ci obedo ka lokone, ma onongo an awinyo ki bot jo okene. Ka obedo te lok pa kare, abedo ki lapeny mapol. Ci an atye ki koko madit ni pingo kitiyo ki dwan eno-ni i yub ma nongo obedo me kwero tekwaro pa Acholi. Kit ma dong gilwongo ni kwac, gilwongo ni obibi. Obibi ka in ilwongo nying latit bene obibi kelo cok ki tong kelo obibi wan wabedo ka winyo dog obibi golo dog ki yito me winyo te tero yito me winyo ngo muweko kitye ka lwongo iye en. Ka in iwinyo dudoo pa pa mino bato ma Samson mino bato gange ki gang ki koko meno en lok obibi. Ci kit ma dong lok obedo calo kakiko ni i kin ni jo ma an awinyo wod laa mono acel pe amito lwongo Wod laa ni i atir dano ma mitte mada gwok me pwonye. Ento dong kit ma dong gidwogo nying dano weng kenyo ni, Enoni ber tutwa, enoni pe ber. Ki dong me aryo, ka inen nyo itye ka mito loko loko moni, wan mumyero in iti kwede bot dano ma itye ka lok kwede ni omyero iyek tutwal. Pien an gire calo an bene an abedo i lweny ba an pe iweko idaa ada i wiya ibala oko. Ka imito ni ipwony an kite in tye iloko kwede ni wanyako nono ka cen ci bedo oko kuman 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 aniang loyo lok ma nongo iloko i wiya ki i kin dano. Pe ma pud tin en ma pud atye ka lok gin anongo cim ki Kampala. Latic Bishop Luke Orome gitye ki yub pa lwor. Mogo lak acel ojalo message ni kobedo caa ni aboka lam cito inen ki wangi. Meno pe. Now, omyero kobedo caa ni wacak cwalo dwan woko bot Museveni ma gitye Kampala ni, ni oo watye ka bedo eno ni. Pingo wun wutye ka bedo bedo eni, kun bene gitye ka kwero lok me tekwaro? Amito pwony. Artur, Amito pwony. Artur, Amito, ke, amito, amito, Artur, amito mi, pwony. mi, mi second acel wek a, a fixing sound, just second acel. Uh, okay. Luke Rome. Luke Rome owaco ni, Yub me eni obedo yub me tekwaro, wek inong pe obi lawote me bedo yub me tekwaro ma mege. Lubanga ngeyo tyen lok ango muweko ngat acel acel tye ki tekwaro ma mege. Dok bene, ngat mo pe obed ki lworo pi kwero tekwaro mege. Meno lok ma Luke Rome owaco. Pe, an amito wacone ni wapwonyo kwo ma olaro tunu kwo kwede. Olaro tunu owaco ni en i DNA ma mege tye dok i gin ma gudo kom lwak dok me pati omyero gikwany ki bot lubanga. Ci obedo ka neno kit ma roco paco obedo ka wot kwede. I roco paco en ma waloko iye en ma iwinyo jo okene dong boro roco paco wai roco paco dong ber dok mit mukato kare. Roco paco kanye ginen jo ma gitye i roco paco dano tye i roco paco jo ma gitye ki paci mapat pat. I kare meno oweko roco paco. woko, wek lok ma dwoko dano cen ginen ni jangwa mubale-ni kiyubo ki-fixing odug cen matek ma dong loyo wa kit ma yam con obedo kwede. Meno lok ma Ambassador Olar Tunu obedo ka lok. Wiwa po i kare me roco paco me acel, ladit Secretary General me NRM ladit Richard Otwong obedo tye en kikome. Ladit Secretary General dano obedo ki ngunyu ngunyu ni tye biloko ni ngo gin dano eni kayo ni pe ber. An bene abedo ki tamme ento pe aketo kede kitwa. I kare ma ladit Secretary General a malo wa lutuwa wun wungeyo patina ento lok eni ape ki pati lok eni. Meno lok muwaco. Ka ineno Chief Justice winy bedo pe romo tic kwede winy bedo ki lamuk-ne. Ambassador laro turu la UPC pe pe awinyo ni oweko en tye ka UPC. Oweko lok nen eni dong ka inen cawa me pwony ka in lajiri ma itye ka pwony ipwonyo pwony ci ka oo ka ma lok tek iye iketo cingi i wangi ni in lajiri ma pe ipwonyo dano pwony matir. Dano mo obedo ka lok ki olaro turu, wee olar turu in ia ki kwene? Meno ki i Kampala kuca. Ci olar turu myero openy eni ni kimito cwalo tyen en wek gilokere cwiny cwiny wek the rest of other people ma nongo ca mukene gitye ki nyim i kom acholi ni gunen ni gin kodi ber ni bedo bot acholi. Olar turu an atye acholi me Uganda. Pien Uganda aye ngo nominating en macalo daro turu me cito ka cung kuca. Ci alego ni in latin Acholi ma itye ki tam ni omyero odar turu ocit i lok piny-ni, ci wanguku laticci kor polo. Meno dong wec kom pwony. Ka ibiloko lok ma gudo kom olaro turu lok macalo Uganda, pe lok macalo Acholi. Wan wangeyo pee mubedo ka goyowa. Wan wangeyo ka ma waa ki iye. Ada, Acholi, ka inen wagak ka lweny i kinwa, pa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 , ma pe watimo kica ki luwotwa, ci cito anyim jo ma waloko pire-ni, roco paco ma waloko pire-ni obigak ki lok dogwa. An en ma iwinyo an aloko tin eni iwinyo aloko ni pi acwili pi acwili an ngiya me dano ni nying me ret arwenyo dano adi gibed gin irwenyo dano adi ci myero walebbe ka iye wakwan lok i lok pa acwili wakwer iye lutin luwotwa atamo ni eni pe lok ma tye kakare waweko waye history ma tye con-ni ento history eno-ni pe obed calo gin ma pok kin wan Acholi. Ka wamito ni Acholi ocit anyim, dong kit ma lawyers giwaco kwede, angeyo koni dano onyo lalok me waco ni en pi oro en ooro nyo kimiye amiya i kot depend mo peke ma pud kiore aora i kot. Ka icito i kot, iti ma kun ngeri ka in itimo bal la o in peke ki bal mo. Loko giwaco atir ni ka inen in itye ki laditti ma laditti o ni ki tim gin mo, moro kwer wek laditti ni ka inongo wa ka pe itye abe timo gin mo wek otim gin mo ineke i kom in wek pe ikemme ki en aye. Ento me cito ka timo gin mo me waco ni ngat aye otiyo an nongo ni kot tye. Ci laditti ben En wadonyo me lok pa Acil-en. Alego ni ka wamito ni wamedde ki loko lok pa Acil-li, wakwany karewa me bedo ki jo ma giminiwa tam. Ludito lobo ma waneno ki en gitye i lobo en ma iwinyo ni gitye ka cung pi lobogi-ni, pe gibedo pe gitiyo ki wigi kengi. Gitye ki lumi tam kitgi ma pud pe guloko loko moni, kong gitito itgi loko maber. Ma bene ngat ma miyi tamme kong myero ibed ki gen i kome. Ni dano en mono ma tye ka miya tamme, en mono tye ki agenda ango? Gin ento ma wun gubedo ma gilwongo nyingi-ni, ka in ilwongo nying ngat mo ma nongo pe ilwongo nyinge, en aye ecung i kinno. Acakki lok ma megi i acakki lok ma megi de bene iwaci ni, Gin-ni nen calo gimiyo lok amiya pien wel ma myero gilwongi wel ni gilwongo ni wali. Atamo ni kare tye kong matek. Ya, an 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 imito mere onongo omedo but lok moni ma in iwacci ka ce inen ngat moni pien gwok in ilwongo nyinge ento onongo en pe oye ni kilwong nyinge ci gwok odoti kono. Dong an pe amito anen ki angle eni keken. An amito anen ki i angle ma otim otim otim. Otima kica, loose connection moni onongo tye ci dong pe obedo ber tutwal. Akwayo kica pi sound ma nongo owinye marac i itu ka kenyo. Ka ce gwoko nyo kidi ka ce ni dong pe obed pi dot i kot, ento ka dong the impression onyo Kwena ma nongo in icwalo ki i lok eni gwok dong koni dano cak bikone ni jo ma kikwano nyinggi-ni aye lumi lok ni omyero kikwan nyinggi ki lok bene lok kaka meno-ni kono. Altur, ineno pat eni bene? Ya, ci an apwoyo pien ni aneno bene onongo iloko idolo dog lok ma megi-o wek an bene dong ka abin agam nyig lok acel aryo mo kekenyo. An amaro beto cwer matek. Ceng ca wan waloko wan ki beto cwer, Ci awacci, A lamera, pe ingako mone, pien kit ma an awaco kwedwu botwu lok-ki eni ni, winyo ka maleng ni script ma kimiyo bot lamera beto cwer ni aya in dong iciti ci dong ilok lok macalo meno. Winyo Nge wan ma watye i yamo-ni, ka in gwok nongo pe iromo winyone maber, ento wan nongo watye ki diro me winyone. Dong ka wawinyo lok macalo ka meno, anga mucwalo karatac-ci? Jo-ni in angagi? In anga ma pe maro ni lawoti omyero onen maber? Pien man kobedo eni-ni pe ingeyo damage ango ma in itimo i kom ocwer ma lubbe ki lok ma in imiyo bot ocwer ni obed laloka lalok piri-ni. Pien ocwer dong kicwalo kobedo calo spokesperson ento rwed lok onongo pat. Dong ka lok tye ka meno, pingo onongo in pe dong ikati in kikomi i Acholi Kiwaco ni ka in ka in ingeyo ni in laco in lacwal ocwer ni in laco mada pingo onongo pe ibin in kikomi? Ka onongo onongo ni in idako mada ngo mugengi bino itye ka tic ki ryeko pa ngat moni ma onongo myero ogwok ki woro ma i kome ento kobedi in nongo dong i tarnishing woro moni ma onongo tye i kom ngat-ti. Dong an aneno jami mogo malit, malit, malit ma dong ocweyo oloko. En aye lok kom lutino man en ma gitye ki autism. An lanyodo, ocweyo lanyodo. Two ka latin pa ngato mo two pe kiyeto. An angeyo ni angeyo bene dano madwong ma romo bed ni bene pud gucito mwaka ma pe bor jo angec. Pe bene gubedo luranyi mo, bene pe gutimo aranyi kaka mo keken, gucito ki kit me yenyo kwo, yenyo te kwo. Ento gitye ki kodi lutino macalo ka meno-ni. Dong lunyodo pa lutino eno-ni gibiwinyo nining? Balli pe, ento kombeddi kitye ka wacci pi aranyi ma in itimo gang paco kakany, en omiyo latinni tye ka meno pe itimo wa gino mo acel. Gin eno awinyo malit tutwal lok ma lamera Betty Ocwe owaco. Autism two ma tye common tutwalle i lobo en ma woko. Botwa kaka eni-ni pe tye common tutwal. Dong en otiyo ki leb ni latinne nongo gubedo gubedo lamaji lamaji ma nongo i kite kit ma waco kwede ni nongo kitgine pe niango ngat mo. Enoni lamera pe owaco maber matwal. Macalo lanyodo ka latin pa lawoti kadi tye ki goro pe iloko ma winye calo inyero anyera nyo itye ka pwoyone apwoya kit muwinye kwede. Mono ka kenyo lamera angolo wiye rong matek tutwal. Lok pa nying eno-ni. Keti ka dong ni lwak obido wa i wu, ma nyuto nying eno ma ocweyo borogi-ni, gwok en aye jo ma dong gin gugine, en aye gin jo ma gucwalo en kono. Ka kenyo nen calo dok bene pe gibedo smart iye, pe gineno pat enoni. Tam ocweyo wa i gibedo, en omiyo an atye awaco ni and others wa i gibedo ma nyuto gini eni kong kigure iye ka kiloko lok eni. Dong an amito apeny wun lutino Acholi moni mutiyo ki cwer-ni, ka onongo ni yang ni en kono orweko ogene e labwor moni kono kong nga moni enu e obibi moni-ni, ka onongo ni binone tye dok cako bino ki yub i in aye, Lwogi yub ma oyubbe angec-ci kono obibine dong bedo pe, pingo kitye ka kelo lok enoni i wangi? Ki dong bene lapeny mukene bene tye ni, Ocwer cako donyo i lok pa yub ma tye woko nining? Wun pe wuneno pat enoni omiyo nyweno ocweyo? Awer ma dong Wun ma i UK do tye ka complaining pi yub ma wan wayubo gang kaka eni-ni. Awene? Ka ni apeny. Dong pien ni ngat moni ocito yang con ka kano kodi, kombeddi gwok dong tye ka timo jami mabeco pi kwone. Omyero dong obed okan akana? Omyero dong pe obed agonya dong pe okwe kwe? Now, kit kwo ango ma dong kwe dong gin marac? Awinyo lok awinyo lokka pien nying mego Rose en aye ni layub madit. Dong ngat ma gwoko nyo pe obedo ki ngec Lokke eni-ni ocakke i kare ma latin mo tye ma latin-ni enoni konyo dano tutwal. Kilwongo nyinge ni Lincoln, kit ma anongo ripotte kwede. Ci to pa latin-ni obedo lit ma famili kacel ki komuniti me pa Acholi ma tye i UK pe guwinyo malit, pe guwinyo mayot tutwal i kwogi. To obedo lit latin ma ca ducu. Nongo ka eno kiwaco latin ma kwiri adada ma gin moni olo to nongo latin moni enoni aye twero en onongo latin ca. Ci longe kany, longe kany, longe kany, tyeko lok ma kaka eni nongo otimo gino moni ki gum marac latini enoni cet ci to. Ene dong lok ma mego Rose loko i yub enoni En owaco ni, Lutuwa, to-li eni-ni kit wuneno lit kwede, dong an aneno calo opore ni wabedo de i to madwong twatwal, ma en aye gin ma wan wagure iye. Wabedo bene i yomcwiny mogo calo nyomgi-ni madwong, ento nino mo ma pud wan kong obed mere ni kong wan watye ka pwone piwa kekenwa. Ma onongo calo yub macalo ka ma eni kit anongo gin an aromo yeko mere ci aneno calo wek anen kong ngat ma tye anena kakany calo Akera Francis ci atugi yubo mic I nino eno-ni an atero bot Akera, pien i nino ma megwa wabedo yes, wabino, jo okene obino gwok ki mony, jo okene obino, en kit ocweyo okwanogi-ni. Ento dong omyero wabed ma ca ducu dong bene kong me acel bene pe o nongo i kin dano dong, pien ni dong pud itye i lworo, kece kiti moni aye dong tye marac mumiyo in pe o i kin dano-ni. Dong amito apenyi, ngo marac ki kwer ma kiyubo ma nongo ajendane tye maleng calo kit ma an awinyo kwede pa Acholi UK day enoni? Ma nyuti Lok mukene ma an atye ka niang, yes, Alturo, ee, lok mukene ma nongo an atye ka niang maber, en aye nongo ni wun dong kare kunnu pe wumare. Cwinywu col i kom luwediwu ka ngat moni oyubo yubbe. Ka bene oyubo yub maber, ni aa gine iyubo yub ma nongo gine bedo politik politik, yubo yub ma nongo bedo ki cene cene, yub ojone yub mene ma kong timme labongo cene kong ka ni an apenyo. Kadi wa ka eni kadi dong icit wa i cwero pa icogo icit kono wa i amuru wa i otwe icit nyo wa i madi kiloca ka ca icit wa paimol yub kiyubo ki cente. Labongo cente in pe iyubo yub. Ci dong ka ngat mo oyubo yub ni aa eno yub gine bedo cente cente aa ko wek anye lok dok ka kenyo mukene omako iye wiya tutwal ineno an lok ka politics pe amedde winyone because an gini aneno video ni enoni Ma ineno dano cwinygi yom, ma dano tye ka eh, dano cwinygi yom adada. Ki dong lok pa politician, ojone wuneko olanya me ngo do jone? Lok olanya ni ya ni gine eh, wel awora ni. Olanya me acel, dano bene pe ongeyo nongo ni obibedo obicito kunu kong actually. Ci dong gicom mere acel ni wu olanya dong tye do. Ci dong paka olanya obino wu oneno olanya ma kite ceng jwi mere cwinye yom ata. Omyelo mere ata ko kong co kong co ko oroco myel manonok kong ka dok onongo kare kwica dok ki style myel dok pat manok. Ci dok co do o adopting mere lakite mo ca mo dong. Ene dong co do owaco okay. Pe ni kilwongo Olanya calo wel awora, ma bene kiwacci wel awora li eno man dong ni wel awora li eno ni ee yang con 1998 1998 to be honest onongo Olanya pud peke wa i politics. Ka onongo gwok tye i politics ci nongo tye i level pa kancilagi ma bene gwoko nyo pe romo cito ka mo. Nyo ka pe bene nongo ci pud itye apwony pien en lapwony by, by profession. Ci layata mangic ca mukene dong ka komi kec wangi ni en wil awara eno-ni cene mogo ma yang kimiyo wa accountability ne peya ogene wa lok ko lok me kacokke madit bene pud peya odwogo gang kono kong ah olanya olanya tye mere en dong kite tye kwede eno-ni is pro Acholi an obigak bene en kite dong ineno eno-ni. Olanya ci cross cutting cito ka ka mo keken bedo ka ka mo keken dok bene kwo ki dano maber. Olanya mo ma ni ocamo cene mo pa jo kono ka apar ka okwe ni peke gin eno ni pe otime. I think ene ka kenyo dong nen ni script pi wun omiyo ma pe okwedo jami omiyo mere script po ka meno olano ocweyo. Olano cweyo marac. Nguni eni-ni, nguni eni-ni ba. Man dong awinyo bene wa lokke mukene dong tye. Ya ni olanya, wot ma olanya ocito. Kong wun, kong wun Acholi ngo marac kidwu? Kiwaco ni peko pa Acholi en Acholi-ni. En cadenne dong tye ka bino gi weng en. Olanya kombeddi dong ocito woko, ocito dong ka rwatte ki lutino Acholi me turo gamente. Ah! Pi nyeko in ne itingo twon lokka ka meni, Ci man okong kit nyeko ango? Man eni dong atye ka waco lok mukene ma dong bene tye ka kati ki i WhatsApp groups mukene mapapat madwong. Pe dong man ma ocweyo waco eni keken, ento lokke weng oa ki i lok ma ocweyo waco eni-ni. Ineno? Ci welo mo madit macalo olanya ma kilwongo obedo pe. Olanya pe dong wic gene nen calo ngat mo acel owaco ni Olanya bene obino tye i lobo. Pien lokke iwiny contradiction mo tye kaka en ni ah, kilwongo Olanya calo welo madit ento pe kimiyo be dok oloko. Eni dong contradiction. Pien me acel kong Olanya dong dong ka i kit ma lok ca owaci no dano marac mada ma bene omyero pe kimiyo lok. Ento man dok iwaci dok pe kimiyo loko. Mano dok pe gin marac pul. Ci dong jami weng in itiko cayone acaya nyo itiko wacone dong ni rac maber ni ko dong. An atamo ni lok ma wun wumiyo bot ocwe ka i nino ma lacen ka omiyo ba nen man lamera kombeddi ni woro madit ma nongo tye i kome ma a ki yung bot komuniti ma boto ka kenyo. Mukene kombeddi dong tye ka waco ni aa eni en ocwe ma onongo wan wangeyo ni eni en ocwe ma wan weng woro dok bene kiboro ni dano ma mucwiny tutwal-li ci dong neno ka ma oketo iye ocwe an pe akok i kom ocwe cwe be balle pe Ka gwok balle tye ci dong me ye tic ye ni oti kwede en aye ka ma an akok iye i kome. Ento en bene ki ki bote kuca nongo bene onongo tamo ni en eloko lok ma atir ma kakare. Olo to dano gire ka icuno ki lok maber romo tingo kwena eni ni kobo cito anyim nongo wacci kwena eni kwena maber ci ocuno cweyo oweko ocwe ocito onywene marac. An pe angeyo ka wun ngat mo ma tye woko in ka icona kunu ka in iguci pien man leb ma kibedo ka tic kwede. Ada in ma itye ka kenye in iguci? Ka in iguja ada, cona kaka en, wacci Diben an aguji. Ci dong amedde acito ki lok ki comment ma nongo myero an ami ka ce ada in iguji. Kong guji mo tye. Ka onongo gwok lok me tic paka ca, eno-ni dok winye. Irom bed iringo mony, romo bed icito i kwan, romo bed icito ka nyom pi nyom ma in dong da cwari dong gwoko nyo bino nyomio ci in bene iluko kor cwari. Dong pien ni ya onongo mony obedo tye kakany, kombeddi dong in itye ka ka mo ma omyero cwinyi obed yom iye, pud omyero ibed apar mony ca-ni. Dong pe dong cwinyi obed yom bene, pe dong iribbe ki dano, dong bene pe wumare, pien ni yang mony con obedo tye. Onyo ni gwokke pien ni dong ka ka moni koni kibino dong kicako kwano welwa, kitimo census ko kitimo ngo pe dong angeyo. Lok mogo dong awinyo ya ni ogwokke pien dek ki eni bene kono kono nongo kiketo iye ni ngo. Ojane en nongo dong tye waco luyub do. Man eni ni ba ka kit ma aneno kwede kong lok ma wun wumiyo lok me piya lain mogo ma wumiyo ni gin ango ma wun wutuko ringo aringa cawa ducu ento pe wuweko bene ringo wun-ni. Ojane kit wa i wi lyel wek enyero ya en oneno mere anyero mere eni. Arturo eni en kit ma in iwaco ni kit wa i wi lyel bene kinyero ni en aye en. An dong atye ka nyero. Ci lokke ego-ni guwinye lokke pat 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 pat. An lok me guji-ni ba. Altur, miya dakika acel ci adwogi ki kakany. An lok me guji guji nying nying alany ma ka ngat owaco ni in guji nongo ipe weng giri mo bene pe but i kin wun na kunu ni wun adi ma dong wugedo ot paco kakany Wun adi ma wutye ki investment madongo kakany ma wutye timo jami mabeco? Jami mabeco ma bene dong wutye timone ene mukene bene omiyo cwinywu yom dong gubedo tye ka mito kwer i kinwu-ni. Culo lutino megiwu, culo lutino lumegiwu, culo lutino kic mukene bene pe watti ento iculo i gang kwan. Bene mogo tye ka konyone bene igwoko. Dong ka Lubanga omiyi mot ma in itye ka kwo i kwo maber, rac ka ikwero. Kong kite ka kiwacci ni gin ango ma wun dong wutuko gak ka ringone, en pe ringowu-ni. Dong ka apeny kong gin ango ma in itiko gak mere ka gwoko agwoka kwede, onyo ni dong ma dong omyero cwinyi pe obed yom-mi. Mo dok lapenya pe eno. Igak mi dong ka gwokke ba? Atamo ni ka eni en aye excuse ma wun wutiyo kwede pe me ribbe ki dano, ci dong you have been exposed mararac mo ma konye bene pe. Pien angeyo ni ngat ma cwalo lok macalo ka man bot Beto Cwe nongo bene pe ribbe bene pe o wa i kin dano. Ca okene ka dong ninde be kong kimi an lakweti ka ba adony bene kong acak gamo lok komgi ci bene wubiwinyo kakany ci wuwaco wu ma wa jo okene bene ka kilwongo nyinggi bene dano biwo ni wuu ka eni kare ineno ci ni inongo ni dong nongo pe ber nongo pe ber an awinyo ki cwercwiny Awinyo malit twatwal ni lok ma onongo myero ocwe olok maber pi cwak. In fact, onongo bene pe opore. Actually in the first place bene opoporo wa kucwe be me loko lok mo me comment. No myero ka dong ka dong lok mucwe romo lok maber ni an ojane an apwoyo wu matek. Apwoyo wu matek pi yub ma awinyo ni wutye ka yubo ne. Wupo piwa wan gang wan jo ma gang kaka eni ni wamarowu matek. Cwiny lok me yubbe ki cwiny me gine ribbe wan wamaro matek. That would make sense. Ento ocwer ma tye wa gang kany bene bedo wa awac. En aye dong tye ka loko lok kom peko ma koni mako lu UK. Aa, wun ko tam nwo ba. Altur, wek ka adugi kany manok. Mm. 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 Kikiyo neno marac-ci keken. Mm. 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 Mhm. Mm. Eh. Mm. Eh. Eh. Mm. dano kacel. Ka in dano ma iwaco ni iber, ipare ki ngeyi ni kidi moni tye lulu kwedi. Ci an bene alego en jo ma gitye i tet ma kitgi ber-ri ni, Pe wumedde bene pe wuwiny kit tam mo pa ngat mo ma wuneno calo tamme mito ngako dano nyo mito poko dano. Ka wuye winyo tam pa jo eo-ni, pe wubibedo bor ki wang cet gurubbe ki daba. Meno gin ma myero an atamo ni adok kwede. An apwoyo. Apwoyo tutwal. Wan wabicito kun nongo wangiyo comments bene ma dano lok ma dano gwoko nyo tye ka lokone ki wang otyeno kakany wek nongo wabed kacel wabed on the same page pien ni lutuwa lokke eni-ni onongo pore. Atye ka ngiyo. Atye ka ngiyo lok ma dano tye ka coyone kakany. An angeyo ni an awaco botwu nanen i acakkine ni tyen lok mumiyo gwoko nyo Betty ocwe peke kakany pien lok ma mege dong en oloko en dong wan tye ka responding i lok ma en oloko ki dong wamiyo analysis i kom lok ma en oloko. Gin mukene ma tye en aye awaco ni pud eni watye ka lokone bene en kit ma Betty Ocwe owaco ni en gin en gin gitye ka lok macalo jo ma gang. Gangi bene ba ka giweko gigony maber wa en jo ma i UK ma gitye kunu gin weng jo ma gang ci eno ni makes it even more easy bot dano me niang ni lokki bene nongo oa en ki bot jo ma gang ma gitye i UK. Um, lok leng omera di Ben uh, uh, ki eno ladit Altur man lok mua ki bot uh, Kera Francis uh, pwoyo tutwal uh, wod ma pwoyo uh, watye bene ki lok mono oa kany Wapwoyo Erebu William, wapwoyo a mi waco botwa ni sound tye maber ki akera bene imedde ki konyowa me waco ni echo moni no tye a ki dong Peter a Peter a Tycoon a Peter Tycoon a ka akwano marac ibitima kica Peter Tycoon Atye ka wacci ni do they have Acholi day in UK? All I know is that they have Acholi community because I don't mix with Uganda people. Okay. That's another thing. You don't mix it. No ca kene gwoko nyo en kodi kit dano macalo en o pud dong watye ka wacone ni gwok en aye oweko pe dong mixing-ngi pien mukene bene me pride bene tye but I hope it's not that one. Uh, pien ribbe li eni-ni mere pire tek ni dano oribbe. Dong an I want to believe ni be ka ce inen ikwero mixing pi lok mogo ma bino bino nongo gwok en pi kodi kit dano mogo en na pud wan tye ka waco ne li eni then no your reason is very very clear. Ento ka pride latin ama ci nongo dong pe ber. Uh, Man eni-ni bene dong nyuto ka maleng ni dano kare pud tye woko kunnu ma mesej ki kwena man dong abimiyo bot wun jo ma wumiyo kwena me ribbe-ni ni such people omyero reaching out to them. o-preaching kwena maber me ribbe wek nongo gin bene gu-mixing ki dano. Nyo bene ca mukene nongo bedo engagement gwoko nyo bedo gin mo mapapat. There are so many reasons ma weko ngat moni bene pe mixing ki nga? Ki dano. Romo bedo bene pe pride, romo bedo bene pe gwok nongo ngat moni. Mogo nongo bene the culture ma I mean the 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 environment ma en odongo ki iye nongo ca okene bene jo ma gang gwok dong en oneno dong onongo gini eni pe tye ka timme ci it makes it hard bene me me cako timone in by yourself but I think everything is possible in bene pud iromo cakone ka ineno ber pa gin moni ma kitye ka wacone ni ci These are the comments ma an aneno gitye. Dong ka ka ma wun jo moni mu owaco lok moni bot ocwer ci dong omiyo tin tye ka causing a lot of discussion. Kong ka wun wuneno dano ma gucito eh? Wun tika wuneno yubbi? Yub obedo mit, yub obedo mit ma an kikome ni aneno wa ki kakany ma kerre bene ongingi neka ma pe tuko tuko ko wek anyutwu latik clip moni kenyo Lord manok. nining? How many years? Kono wanen ngo? Ineno kit ageta tye adonyo kede ki ngo? Pii. Otero ire wa. Pe ka donyo kiyo. No, I'm just joking. Come on. Yeah, but then, yeah. Yeah. Now, I'm going from table to table. I wanted to ask. Yub tye mamit, dano opong cwinygi yom ineno cal calo pa cal. Apwoyo in lamak cal-li. Ah, nying na amito mini credit but ah, mockups is it kono mockups? Ah, mockups I think apwoyo matek keto ah, mako cal-li eno-ni. You did you did wonders, you did wonders and thank you so much ah, for bringing us ah, that clip mutime-ni. Yes, Altur. Eh, kilwongo ni nga? Michael Sapp. No, no, no wonder he did a great job. Yeah. Yeah, wa jal an apwoyo in tutwal, apwoyo in matek tutwal uh, pi kelo cali eno-ni. Dong in kong in inen kong, peny bene wii ni wun jo adi moni eno mu mu mungone okakawu-ni, ko nen lwagi dano ma gurubbe ni kong. Bene ca okene dong Acholi bene waco ni lumot acel bene kit ka oput bene pe weko ngo ot cwer. Ci nongo bene ca okene okonyo dano akonya. Ineno? Ca okene bene nongo okonyo dano gi akonya. Ci wun wumedde mere ki isolating yourself ma nongo pe wurwatte ki dano but dano tye ka nongo ni lutino eni ma gitye ka nywalogi ni enen kong ka calo yub mogo mubedo tye tuko gene pwonyo bulu ki ododo gine tuko dini dini kono anga ki eni ka jami macalo kama eni ni pud kitye ka weko lutino ma kitye ka nywalogi dong in fact lukwayi lutino ma dong lunyodogi oyang con en aye guringo mony lukwayi ni eni pud gitye ka ngeyo dok bene gingeyo wa leb acholi bene gitye ka ngeyo values pa acholi wa ki culture eni racce tye ka kwene so loko mo pe wan ki altur wabino wan onongo ni bal tye dok bal-li enoni pe bal pa ocwer marac tutwal kadi ka bed ni obalo gwok matidi ento bal pa wun luora wun wegi gwok ma dong wupiyo gwok-ki Wun aye lucul ba. Gwoko cene tye pe culo gino mo. Kimako en wun rwede, wun aye wa imake make make ni. Ci wutim ber, lakodi tim macalo meno pe ber. An angeyo ni dano tye ka bedo very careful with their comments omiyo pe gitye ka gene. Omiyo pe gitye ka um, miyo comments ma megi kakany. Uh, aneno Akero Francis tye ka waco ladit Ben, uh, an awinyo uh, lok ma ikelo uh, i wi meca ento otima kica screen ane tye lakite moni kenyo uh, ci abikwano momot pien nongo myero anen maber adada. Ento amito acak lok ki pwoyo pono wi ni wan ni lubara ma megwa waco ni ribbe aye teko. En eno! Ineno? Lok tye ka kenyo. Ribbe aye teko. Ka pe waribbe, pe wabedo tek. Ka kenyo en dong leb mucwe owaco ni wabigak goji ka pe waribbe. Goji gino mo ma konye peke. Goji gin mo ma pe niango ngat mo. Lapiny oloyo, lakar oloyo. Ngat mo keken kwanyo bino gweyo ngulo laa i kome kiryemi bene wa kwon bene pa dano bene pe mogo bene gigak mogo gikwalo akwala bene pien nongo kong inongo kwe bene wa gubni mo me timo gin mo bene peke goji igak ka tiyo tic pa dano bene mogo cawa kene bene pe kiculi but wun akenyo ma wutye ka tic ngat mo ma pe kiculo tye ci lokke dong aloko dwong kono winyo calo anyato anyata i wi ngat mo an pe atimo kodi gin eni ento aloko mere cawa kene ka cwinya ocwer ci wungeyo bene nongo tamma ma lubbe ki cwer cwinya. Peko mubedo tye ni kwed pe otimme-ni, eko kong just of recent, macalo ocwe gubedo bene kacel gin ki mego Rose i show acel i tara pa Luo ki Lakwec TV, jo-ni obedo kacel. Ma mego ogak ka pwoyo latin dako-ni naka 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 naka. But man dong ki i kit ma nongo leb eni owinye kwede, gin aye dong koni gi obionyo poison pien jo okene bene wa en aye lapolitik. Koni dong en ka dong obedo lapolitik ci nongo cawa okene romo bedo ni en aye lawanga lawang ngu ca ma dong kiwaco ni. Ma nyuto nongo dong mego Rose interpretation ka in dong itye tamo ne dong ni pe iniang lok i kita an kita an atye ka wacci ni iniang giri ki i yo mapat mono obibedo megi but now an atye ka titti kit ma gini ka in idolo doge o liweng gonye kwede en aye ni nongo dong mego Rose lawang obibi ma pe ange lawang gine kiwaco ni gine ngu lawang ngu ma nongo gwok koni dong kigwoki ki cam ma koni kibibedo ka yubone ka kenyo. An atamo ni dano omyero opar kong lok ango ma ka in ibiloko ngagi ma obiwinyo ki dong lok itye ka cwalo mere to whom it may concern kece bene itamo ni atye ki category pa dano macalo kaman. Omiyo an angeyo ni i nino mo peya peya awaco gino mo i yamo kakany ma winye calo atye ka nyero ber pa to pa ngat mo nyo atye ka nyero ber pa two pa ngat mo peya awaco manaka i kwona ma angeyo ni wun wumokka cadenne eni. Dano pwonye gire apwonya. Angeyo ni eni bene romo bedo gwok lapwony maber bot lamera. Bene gwok biye nia ma lacen pe gitiyo kwede. An oye wek awacciwu ka ka ma dong bal otimme iye matek loyo weng. Story eni na awacci awaco gire dong ku ci dong ka oye ni lokke odoko tek dong tin an awaci. Wan obedo. i recording studio. Onongo pud atidi atidi, wiyane bene onongo pud pe otegi maber. Ento en ni kita dano mere dong ngalo ngala-ni. Nyo mono itye ka yet, aa kono ngo ii ki lee calo awal-li, kono gine icol calo icaja, ee kono kono ngagi. An bene dong nyo mo okato kweda matek, an dong ni kong bene acel co, an ni dudu kwo calo dudu ngolo-ni. Awinyo dano olingo cwic, atamo ni pe kiwinyo maber, acelo awaci jal dudi okwo calo dudu ngolo-ni. Ee, awinyo dano jal in aye dong iming ba jal. Aya, ngat mubedo i ngeta dong ma tye ka ngeta kikome en aye BSG labongo. I nge ma aneno ka ma eni-ni, tipo koma oringo liweng, that was the last time, that was the last time Ma aloko lok miyo mo keken i kom ngolo, pe dong ngolo bene keken, I'm always watchful with my words. Kwo otuki lona i cawa enoni, atuki a bedo arwenyo, arii kong ma pe aneno wang labongo, ka dong i yo nge lacen dong acako lok. Akwayo bene kica, awaco atima kica, lok miu mogo man in imedo yet kin gang, tima kica pe dong abinwoyo, pe dong ameddi nwoyo lakodi lok mingi eni matwal. Ci ka wawaco lok eni-ni ba, wuye aneno komen moni acel obino kakany. Akera Francis bene tye ka medde kun waco ni, Francisco agwoke, tye ka medde kun waco ni, Alego ni Ker me nyonyo me gin kubbe ma wan watye kwede i kare eni omyero kong wanenu lok ango Omyere wakiyu jami maber maber ma pwodi ma pwodi pe okato woko. En lokke tye ka kenyo man eni lok ma Altur owaco ne nen ni omyero ingi kiyo ma pwodi kiyo aya script eni bene omyero en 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 ocwe owote i wiye. Man ka itye ka lwongo lobo me Wales, itye ka lwongo ni Wales, eni dong mono dong tye nyuto ka maleng ni gini mono eni an ka onongo ni kitima bene ka meno adok awe jal wunu tera adada. Acito kong be dok jami ngwere pien otera oweko amoko ki ka mo. Ci lokke dong be waloko dwong. Ento amito apwo wun onongo ducu ma wubedo ka nenowa, wun onongo ducu altur ma obedo i lain kedwa dong watye kobedi dong cawa acel ki dakika 34. Eni pe yot lutuwa. Ci wan opwoyowu matek, wan pud wabinongo kare. Yes? Okay, okay. Ah, ge, uh, ka altur morwu en lok ma an atye ka wacone ni en ni ah, wan pud wabidugo kakany pien wan ki ocwergi bene nongo myero wabin Wanen kong kit lok me bano dog lok eni kelle ka maleng maber pien ni ocwe nongo bene bibedo tye wek egony doge. Lok eni en ewaco pi tyen motive ango? Ki dong bene nongo ca mukene luyub macalo ladit Orac-gi bene nongo gin gibino kakany kun bene giyaro ka maleng neno ma gin gibedo kwede pi lok kom yubbi eni-ni. Altura Joli. Ber ladit matek dok pwoyo tutwal me miyo kare me loko lok en ma pire tek-ki. Eni lok ma me yubo gang en ma giwaco ni roco paco-ni en aye dong watye iye en ladit Ben. Kakare. Ladit Ben ki leb lao moni tye ma tye caro lok waco ni Ka ineno ategini pi ngwe ni ito, ci amito wacone ni lamera me Tuce jo mukene ma nongo kare mukene palawa okato i komgi ni bal obedo gin pa dano. En break dano i bene dano. Eni tyen lokke ni nongo lacwec mito ni wayubbe tutwal i anyim ma tye ka bino dyebbe-ni. Gin ma dong okato, dong okato, ento gin mukato konyowa bedowa kacel ma nongo waye bene ni okato-ni wabalo kany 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 ci dong weko ka wayubbe me cito anyim nongo dong waye ni pe wabinwoyo lakodi gin mubedo ka timme i kare mukato angec-ci. An alego jo ma woko ni wan loko weng ma acwili wa gang wa woko wan weng lunyeko nyeko tye ka weng ci alego ni dong kong waketo bene i kin kwan wa ma wabiketo bene kong wabicuko dog yenyo ryeko me nongo yo me lweny i kom nyeko ni pien nyeko ni ka pe wanongo yatte ci obineko acwili mukene ocwalo gi wa i ngom. Dong An gin ma pe amaro aye ni, in dano ma ingeyo tekoni ka ma tye iye, pe iwaco ka ma tekoni tye iye. Lakodi peko eni waneno i Baibul, dano ma kilwongo ni Samson oweko dako opwole otito ka tekone ni tye iye ci okelle peko i kode dok wange oko. Ci wan acoli wagwoko ni tutwal keno ni jo ma woko en aye pekowa pe myero me waco ni gin dok tye lokone pien dong olokke o. Pekowa pe tye woko keken, pekowa tye wa gang kany bene. Ka wun wungeyo dano macalo Cora Walter-gi, en obedo tye ka yelle matek ma giwaco ni wucito gang, wucito gang, wucito gang, wucito gang. Ci ka wabiyeko nyig lokwa, wayeko kun wangeyo ni lok me roco paco tye bito wan weng. Ginen gitye ka gedo ot pa lum eni lacal onge pe bedo tye i gin ma gimako ya. Ee, gibayo ki piny gicito malo wa ber. Ci gigedo gede, ka ogedde, giwaco ni lugedo gugedo gedo, ento pe giwaco ni lagedo ogedo gedo. Lagedo lok moni ma yub bedo tye iye, a wapwoyo won gang pi gwokowa ni wiwa owil pwoyo lutedo kong ne te kare wa tye pwoyo wa lutedo ya. Kakare. Ci an alego ni wagur jo ma gilego gulegi, jo ma gitimo kono en bijoka malo, jo ma giwaco kono Allah wa Akbar, ci dong an pe amito kwero kono dano pi dini nyo pi pati, kono in latin jok, kono in obiyo kono anga, acwali dong acwali. An alego ni Rwot me polo omeddiwu gum ka wubedo wubed ki kuc. Wucwe laminwa, pe wucwe laminwa, wun jo ma gilwongo nyingwu ki ma pe gilwongo nyingwu, acwali wan wacwali ribbe aye dok an apwoyo matek. Apwoyo bene. Dong en ki lok pa Altur ni of course en kita nanen bene an awaco ni ocwe dano marac ko. Dong lok muloke li eni ni pe dong otam dong ni gwoko nyo ocwe dano dong marac mada. Angeyo ni mere wun jo mukene gwoko nyo aa cwinywu gwok romo tur aa pi tyen lok me lok muwacce ento ocwe onongo gire dano ma cwinye yom ma bene en ka ni lok me lok pa jami lok ma lok ma paco kakany en maro nongo ni gang ocung matek tutwal ci man kakama bene nongo gwok en owaco ma pe orwatte otim bene bote kica. Wan bene jo mukene ma ka en ma wan an calo Diben calo Alturu kakama be gwoko nyo wawaco marac otim bene botwa kica. Amito dong apwo wun nongo ducu ma obedo i comment section kakany tutwalle dano ma obedo ka coc matek. matek adada macalo Akera Francisco. Lokki mit tutwal latinna ma. Medde ki kodi cwiny enoni pi cawa ma dong odiyowa. Pe dong tye lok weng ma waromo kwanone ki gum maber waketo tye i wang screen ma wun jo mukene dong wukwany ki i wang screen ka kenyo ci dong wukwan. An amito awacci kit ma ceng jwi ka ce gwoko nyo pud pe i subscribing channel me Lakwec TV a tim ber i subscribing i channel man wek nongo niang ma lacen gin mo keken ma wan wakelo botwu kakany wun nongo tye atera ki ngec macalo meno. Ki dong bene, man ber dok bene opore ni Lakwec TV en tiyo ki kero ma migwu bene ci dong luko kit ma wun wukonyo Lakwec TV kwede en aye kit ma nongo Lakwec TV bene medde ki kero ki nongo kero me kelo botwu information ma nongo konyo paco dok bene miyo botwu ngec ma opore. Ci namba tye ka kenyo, namba eno ni in iromo goyo cim, iromo loko pe dong kadi lok me support keken kadi ka ce gwoko nyo itye ka mito niang gin mo gwok ka onongo itye ka tamo ni kong bene ikwany kari ni ibok lok kweda en namba cim tye eno ki dong gwok ka en kit ma nongo awaco kwede i wiya ci ni pi support inongo ni nying ma en kelo i wang cim ma megi en aye otema. Bernard Festo mono eno ni nyinga kikome, nying me kwon. Ci an apwoyowu, Rwot omedde ki gwokowu kare ducu. Buta ber, jo ma buto abuta, wun jo muco, wun wumedde dong ki tic. Wun jo ma pud wutye ka tic ki dyeceng, lekkiwu jojokka malo. Pwoyo. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family.